guys, welcome back to Laura. Jadi agora ami atu bá Timor. Sebenarnya tanggal 20 ami bá, só ke agora bá ke sona, bá tiha atan Kupang tiha lai, atu bá atan bom foin bá Timor. Jadi agora bá prepara tiha lai. Oke guys, baris tiha lai ya, baris tiha lai. Sini kita lanjut fali vlog. Bye. Puh. So, agora ami atu bá Timor guys, maibé ami tenke sai tiha lai Kupang, atu Kupang bá atan bom foin bá Timor. Hai guys, hai. Jadi ha'u ho prima mak atu bá Timor Leste. Maibé ami tenke liuhusi Kupang bá Atambua. Atambua. Tanba bandara internasional sudah blok. Oke, oke. Tuir ami nafatin to'o iha Timor. Timor. Yes. Hein hela kareta guys. Ami foti. Kain mana ya tena jadi. Hai guys, ami bá check in lai. Check in tiha lai guys. Hai. Jadi, ami agora mak atu sai. Beni. Agora mak atu sai. Kayaknya 1 jam 30 menit kan. Bapak dan Ibu yang terhormat, kami informasikan. 2 hours later. A few moments later. Hai guys, foin mai ami to'o Atambua, jam hira kan? Jam 10, ami sai husi Kupang ne'e jam 12 meiudia to'o ne'e jam 10 guys. Jadi kolen para mate. Foin mai to'o ami-nia hotel, jadi aban ami sei deskansa. Sesta mak foin ami bá liu Timor guys. Sai husi ne'e jam 8. Jadi deskansa tiha lai. ko'alia demais. Hai, bondia. Jadi, ohin sesta agora ami ba Timor ne'e, guys. Ami Atambua agora sai husi ne'e. Ba Timor, ba Timor karena ami sei karantina 14 hari. Jadi, stay tune, guys. City girls make 'em wish like Ray J. Let me talk to 'em. All these niggas wanna fuck JT. Hellcat, this a SRT. Pull up G-Wag 63. Make a 55 suck they teeth. He want a menage with a new body. Man, you niggas can't fuck with me, 'cause I came from the bottom, from the Au, au, au. Kolen, guys. Kolen demais, agak masih laju. Agora ami atu ba tama ba ita-nia migrasi. Hai guys, ami foin to'o fatin karantina, ami tes tolu. Kolen loos, ne'ebé deskansa tiha lai. Hemu tan tiha lai. Keta haluha like, comment, subscribe. Hein ami-nia video. Tuirmai. Tuirmai. Bye. Hai, halo, halo. See you in the next video.